Ku nan ta met riba dje, anto ke ta mete e kosnan den consensus draft pa nan bai take e over. Ok? Bon. Nos tin, komo nos fortalesa, nos tin Staten, Ministerraad, Eilandsraad, Bestuurscollege, Raad van Advies, Rekenkamer. Riba tur esakinan den slotverklaring tin provishon pa nan neutralisá nan, kita nan fe kaminda ku nan no tin nada di bisa mas. So nan mes a firma ku nan ta sede nan poder na Hulanda. Ke men di e kadena aki ta kla pa kue awa. Ke men n'e momentu ku bo vota si, bo tambe a yuda kita e kadena ku ta wanta eso. Awor, awor aki den e kadena, un tin hendenan ku ta duna e kadena fortalesa, pero ku bo kambia nan si, e kadena ta haña su fortalesa bèk. Ok. Banko Sentral, bo sa ku ta riba dje nan tambe. Komersio i industria. Wak, e hendenan di komersio i industria ku ta si awor aki no. Nan kier sa ku ta ventahoso pa nan. E no ta ventahoso ni pa nan tampoko. Dikon? Paso Hulanda tin provishon i ya nan a kuminsá skibi riba dje ku nan ta duna tur nan komersiantenan kompletamente informashon kon bo por lanta un nogoshi aki nan na Kòrsou. Paso kòrda bon, nos tin mester tene kuenta. Nan nan problema di mas grandi ku nan ta tin ta statuut. Paso e statuut ku bo ta mira ei, e ta asina bon traha ku bia pasa ku nan a bisa Pourier kende kita 3000 ambtenaar, nos ta traha un vangnet sosial pa bo. E nan ta kai, nan ta kai, nan kai ta den nèt, nan ta kai suave, bo no mira men nada ta pasa. Pobrecito Pourier a tuma e e e raad ei, el a bai bisa, ya e otro hendenan tin miedu di kita hendenan, el a hasi dap, el a kita e kantidat di hende, kantidat di hende. Ku bo kita e kantidat di hende ei, anto dependiendo kiko bo poblashon, kon grandi bo poblashon ta, Bo ta kousa un problema masha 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 grandi ku bo no por solushoná. Dikon? Pasobra di e 2000 hendenan ei, eigenlijk bo tin ku konta ku un gemiddelde di sinku pa un gezin. Un mama, un tata ku tres yu. Bo comprende? Ke men di un ta un hende pa kita fe trabou, ta sinku. Ba swak e famia ei en tin entrada pa. Pero kiko mas ba swak? E homber ei ta kumpra na un panaderia. E ta kumpra na un toko, e ta kumpra na pòmp di gasolin, e ta kumpra na marshe, e ta kumpra na tur e kamindanan ei. Ke men kiko ta pasa e klientela di tur e kamindanan ei tambe a suak. Anto ba suak ke men di ba mira kon nan ta operá, ke men di si nan kita hopi hende, dado momento bo ta suak e ekonomia. Pero kiko ta pasa, Kòrsou semper ta tin un Mi sa kon mi tin ku yama e kos. Si, bon e ta suerte pero e tin un bibesa tambe den ku semper ta sali un wak. Antes ora nan kita bo fe trabou kiko ta pasa? Bon ta bai para yora ni nada ku kosnan asina. Hendenan ta buska bon di hasi kos nan mes sali fe dje problema. Ki bo ta ta mira nan ta ta hasi? Hendenan ta kushiná bai para na Porta Isla bende òf para na un di kos. Tin hende ku ta kana den bario, wak kua kas tin brievenbus si òf nò, e ta solder ku pone asina, e ta bai e ta traha brievenbus ku palu ku tur kos, e ta bai na kas e ta bisa tende, mi tin un brievenbus akina, si bo ta kumpr'é mi ta bend'é 45 euro ku bo, mi mes ta koba pon'é pa bo. Abo ku tin brievenbus ku basta dia bo ta wak un hende pa kende bo ta si pa bo ta e homber kende su sèn nan. Pero kiko ta pasa? Esei nos ta yam'é ekonomia gris. Awor Hulanda bini akinan, Hulanda bisa nos mandatarionan, tende, bosnan tin un ekonomia gris aki na Kòrsou den kual sèn ta lora asina tantu sèn ta lora, anto bosnan no ta haña niun belasting for di e sèn. Ke men di bos, nan tin ku tuma medida ku e ekonomia gris ei. Ora ku nan na Hulanda ku un ekonomia pretu, Via Rotterdam ta pasa droga ku kosnan asina ku nan no ta tochi kuné. Pero aki bou nan bin bisa nos hendenan tochi kuné, nos hendenan a tochi kuné, anto kiko pasa? Pasobra nan a kore, belasting ta bin pone beslag riba un hòmber ku ta kore ku e shushi pa hende ku e kosnan asina. E hòmber ta bis'é, pasobra kiko ta pasa? Belasting su sistema ta esaki. Nan ta asumí ku bo ta ganando sèn sin ta paga belasting. Pero den e ekonomia gris ta asina ki bo ta traha. Bo ta gana sèn, por ta pa e dos lunanan ku ta bin bo tin sèn, pero e bo ta yega na e otro luna sèn a kaba, bo bo ta keda un par di tempu ku bo tin nada dje bo ta por bèk ku atrobe. Ke men di eigenlijk si bo bai kue e gemiddelde di loke el a gana debe dor e 12, Bo ta bai haña un salario ku eigenlijk e tin di mester paga belasting. Pero kiko ta hasi? Belasting ta hasi un schatting, e ta manda un aanslag di schatting pa e hende, anto e ta bisa e ta bisa e hende manera, Ba gana 100.000 eldu den aña ta pasa. Awor e hombre no nunca di su bida e no por traha 100.000 eldu cu e pick-up ei. Nan sa pero ta schatting. Dicon schatting? Paso bo ta forsa e homber bini e ora ei. Bo mama ne? E homber ta bay, e homber ta bisa tende nos no tin cen pa ah bo no tin cen pa paga? Nos ta kita bo truck anto. Awor e homber bisa cu bo kita mi truck no? Cu kico mi ta haña traha pa mi por paga si bo kita mi pick-up? Awel, asina nan a kibra henter e ekonomia gris di Kòrsou ku tabata produsí sèn tambe, pero ku alabes tabata tene gobièrnu trankil, pasobra e hendenan tabata bai wak gobièrnu pa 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 hasi nada, bo move? Pero loke ku nan a lubidá dia ku nan a pone e asuntu di kita tantu mil ámtenarnan, loke e fout ku nan a hasi, Nan pensa nunca cu un stroom lo a bay Hulanda. Esey nan pensa. Paso kico ta pasa? Nos ta cera, nan no por drenta asina cerca nos, pero nan si ta ta habri cu nos por drenta asina. Ta p'esey a cuminsa e lucha grandi pa bisa tende un cos aki, ban cera lugar pa e biaha aki cu cos sosode cu nos dal nan un palu, Nan por bini aki. Ke men di awor aki, ora bo vota sí, kere ku tin hende, no, ora, ora bo vota sí, bo mamb'é ke ku tin hende ku ta kere ku e por bai, òf e hendenan ku vota no, bo no por bai, pasobra nan a sera, nan a sera frontera hermétikamente, nan a buska moda di swak bo statuut, pasobra ta bo statuut ku pone, anto nan a habri frontera di nos. Completamente cu nan por drenta ora nan kier sin tin mester vergunning, sin tin mester nada. Anto mi ta puntra bo, mi ta pone un drums di awa aki nan, no? Anto aki banda nan mi ta pone un wea, no? Bo por basha e drums di awa y den wea ei? No. Ke men di e cantidad, e e tamaño cu Corsou tin bon por ta habie pa drums ta basha awa den wea. Bon hombre, bo mester bisa tende, nos ta bai pone un quotum cu ta para pa tanto, no? Bosnan por drenta. Manera ta tin cu nan mes a pone, pasobra e restriccion di Hulandes drenta Corsou, ta nan mes a pone, ta nos a pone. Ta nan tabata manda, ta nan mes a pone, nan ta ke pa otro hende bini. Anto e problema na Corsou ta lo siguiente. Bo no ta mira balor di un kos te na e momento ku bo pèrd'é. Ta ora bo pèrd'é, ora bo ta bai mira ta ki balor e kos tin. Pero e ora ei den e kaso aki ya ta lat kaba. Awor e hendenan ta bisa bo, laga nos sigui, un ta senso ta bo fortalesa. Nan a bai riba divisasnan. Si mi ta gaña bo a bisa apunta mesora si ami ta gaña. Ok. Nan a bisa ban kue nan divisas nan. Nan a elimina ALM ku DCA. Awor si bo ta tin rabia riba e directeur bo ke kita e directeur paski bo tin ku kita completamente tur e hendenan pa bo haña ALM. Si bo tin kura bo ta kria galiña den. Anto aya banda tambe bo tin algun kachó bunita ku bo ta kria. Bo tin 10 kachó, bo tin 100 galiña.